15 giugno. 15 giugno. Adeso lo tegnì fora. Ah, sì, bisogna che parlemo piano, parché se Speta, speta. Sta. Se perso, ma parché se ferma?